bathi belenga bekhaya yo elila ekhala bathi belenga bekhaya yo elila atsebuluku natsa njengabendla inkulu omakhungu onkila nova phom noma nontshanga sodiba ndlela bayidiba indlela bade bayidiba nendlela. Friday is the 3rd of September kaloku namhlanje is 2021 lusuku oluhle ke lusuku lothaka namhlanje sithi buyisa isithandwa yibona ke le namhlanje ndabona ingathi izawuba shushu kuba kudala zabaleka. Ukhona umnyusisi wakhe wafika apha ekhaya kulonyaka kupheleyo tata uphele ndifuna ubuyisa isithandwa. Siyayizama uyibuza ke lento esisithandwa mama simke nina hayi semkango 81 wagqibelani nokumbona. Yo ndagqibela umbona ngokwamkile ngo81 I wonder bazanga bhubhe nalomntu kuthiwa makabuyiswe. Namhlanje siphethe lonto ke yokubuyisa isithandwa phambi kokuba singene ke sikhumbuza wena mntu ubukhe wachongwa ukwenzela ufumane ikhombo bekushota uPel N ubhalile ke namhlanje ku WhatsApp sifumene address yakhe ibe ngusiko usiko sisamlindile. Abanye sibathumelele ke izolo linye nini na. Yes, the day before izolo linye andazi uyingilosi ngathi uzawutsho ke xa uyifumene uthi uba ndiyifumene yam uvuye ke ukwenzela ubana kamnandize ine-instruction ke mntana omhle ukwenzela uba ungathi xa ufonela utata uBhele ungamfumani uthi le nto inentloko enkulu xa siyifonela siyifumane iza ine-leaflet but kwa the same years angalinye linestika esitshoyo ukuthi yisebenzise njani. That was the first instruction. The second one ke ukubana siyaqhuba ke wena mntu ubhalisela ungena esikolweni iform is active sebeqalisile ukubhalisa ababhalisayo. Last one wena mntu awubhalisile esikolweni wafunda wagqiba waphuma ube kukho usakwelitwa ipack yamayeza let us know because ke we've sent to most people or everyone except le group ibiphume njeba kukho le group ingenileyo njengoku we are processing for bona we will send. Asisheke le ntshumayela sentabeni singene kukubuyisa isithando. Yabona ke lento ubuyisa isithando umuntu uvela aqondo makabuyise nesingeso sakhe bingeso sakhe sisithandwa kodwa ufuna usibuyise. Yabona ke ngoku kuthakatha nazi ke izizathu ezenza izithandwa zibaleke. We wanted to start there so that we don't create unnecessary expectations abantu babuyisa isithando ezingazubuya. Omnye abuyisa isithando esabhubhayo please. Unumber 1 siyemka isithandwa mntana omhle kuba kuphele uthando. Andithi naso esasithanda ubufika kuso ubusuka kwenye indawo wemka wena kuba kuphela uthando. Wawukwenye before nakuyo wemka wawukwenye before nakuyo lena uthando liyaphela then we let go if luphelile. That's number 1. Unumber 2 ubuyisa isithandwa that never had love. Lo mntu wayezele lonto wayeyizele uzele into yakhe lonto yakhe uyizuzile ke ngoku is moving on akazubuya because was never isithandwa. Awumbuyisi umntu who's never been isithandwa. Unumber 3 uyakwazi ukuba ube kwi-relationship nomntu sibe isihlwele sakokwenu singamfuni lo mntu kuba enezinto azenzayo isihlwele esingazithandiyo. Okanye wena uyakwazi uba ungafuna sisihlwele salo mntu. Uyakwazi ke nokubana nibe kanti kwasekuqaleni you were not compatible kwanyanyezelwana. Omnye umntu ubuyisa isithandwa kuba ibiyi-cash cow ebefumana imali. Omnye ubuyisa isithandwa because ibililate lokuba yojiva nalo tavern but there has never been any connection. Awuzukwazi ukumbuyisa umuntu onjalo because there was never any connection. Kaloku ezi zinto zamayeza zi-spiritual. You connect with someone that you connected with before. Unumber last ke and the only reason for today isichitho esi sithandwa simkiswe because sichithwe elsewhere. Xa ibisisithandwa kwafakwa isichitho you will know signs, you will feel signs, you will see signs sokuba ngoku sichithwe sisichitho kule relationship yaphela ke relationship. This is where amayeza come in.
amayeza ayakwazi ungena futhi ukuba lento it's something to do with isihlwele because siyasicenga isihlwele. That is why ukhona umfane kuthiwa nguLangelihle Mbheka Phansi esasikunye kulanto ithi umuthi ubuza kwaBhaca. He keeps emphasizing lento abantu bangayi-understandi ukuthi kuqala understand why uthando luphelile so that you don't answer to a wrong question. Okanye solve a problem ibingeyiyo because uzabudlala ngemali. Why did oluthando luphela? I remember one post uLangelihle was arguing this point uthi uziphethe kakubi ungumuntu othukisayo ungumuntu ongenambeko in every relationship wena awunyamezeleki yabona ke nesithandwa nobe sikuthanda kodwa xa sicinga kuba hey mpathombi asizubuya eso sithandwa so other things ke ezingenanto kwenza namayeza would have something to do with you. How do you deal with a partner? One last thing phambi koba singene ke endimeni ukudala eshumayela ubhele. Into ye relationship umntana omhle is a give and take. Omnye umuntu is dragging i-problems ala relationship yangapha ya. Xa efika kule relationship ufuna lo bhele abe yikopi yala Dlamini ebesuka kuye. Ubhele akade abe yiyo lento kodwa uyafuna ubhele angahambi, uyafuna ukuba yi-control freak kulo bhele, uyafuna ukumkhupha kwezithome benazo amyekise into ebezenza ngokubhela bona ba yo now I no longer have life, I'm a slave, I'm running away. Akazubuya ayipheza phela. Masingene ke kuyo lento yokwenza isikhafulo. I know ke lamayeza ayinqwaba kodwa ke don't stress because we are going to put them kwi description yakulenda ithi description uwakope. This is number 1. Number 2, amayeza thina abantu basebenza ngamayeza ukuba awulifumani elithile don't hang yourself. Yo andimfumani ubani umuntu ucaba uzawuzixhoma. Check with abantu bamayeza ukuba uye kwi-herbal shop ukubana bendizofuna iyeza elithile xa lingekhoyo leliphe lisetyenziswa nalo because iyeza lilinye liyakwazi ukwenza into eziyi-20 one yeza. So it means wena xa ubufuna iyeza elithile for ezanto ilanto ithile ungalifumani kwakulana uwafakile likhona lenza kwalanto yenziwa lelingekho because amayeza we enhance them, we use amayeza as i-companions. Ukuba eli likhona will work with eli because ayancedisana but ukuba alikho eli doesn't mean it's end of the road. Ubona umuntu enentambende uzixhomile because akayifumenanga ingwavuma ungazibulali kuba ungawafumenanga. Masingene kuwo ke lamayeza then we'll give instruction ukuthi asebenza njani. Number 1, umoya wezwe. Umoya wezwe mosisifuna into esizayithuma apha senza isikhafulo sobiza nansi indoda. Hey umbiza ngoku eserumini ese-next door kwakho man. Njengoba nina benitsibicingo nje omnye xa yakho omnye utsibicingo. It's just next door. So iyeza alithi because i-distance ikufutshane xa kuba ithini into yalo. Noba is overseas noba uphi but we'll talk about ezi zinto eziba zi-limitations kwisikhafulo at the end. Number 2 sithi jika nelanga. Number 3 sithi abanqonqozi. We talk about the tree with a black bark, not any other thing. Xa ufuna abanqonqozi izawuba ngumthi, not anything. Unamba ndizawuphela ngasakwa noba ngunamba abantu ke mntana omhle ungalandeli my numbering because it might be wrong. So sithi unumber 4 fumana iyeza elikhawulezayo. It could be isiphuthumane, it could be uphakisana, it could be osheshe lifiki noba leliphi kulamayeza akhawulezisa lento sibhiziyo. Unumber 4 sifumana iyeza elikhulu ingwavuma. Sifuna iyeza elizawukhusela lamayeza ethu liwanike isidima. Unumber 6 sifumana umthunyelelwa. Siyalithuma ke ngumthunyelelwa. Unumber 7 sifuna ummemezi. Ummemezi ke uthi ufuna omhlophe, ukuba awukho uthi obomvu okanye uyifumane yomibini imimemezi. Unumber 7. Number 8. Unumber 8 sithi memeza. Uyedwa ummemezi, uyedwa ummemeza. Ukuba amfumani ummemeza kodwa unaye ummemezi, don't kill yourself. Li right nelo. Sifumane umazula zayithole. Makahamba ayoyilanda lento sifumanayo eso sinqanda mhlawumbi wena
ufuna loo ndoda okanye loo sisi wayinxibe i-high tops. Unumber 10, impendulo ebomvu. Ukuba uyifumani ke impendulo ebomvu ungathi mhlawumbi ungqa ngendlela. Unumber 11, sithi ngoba makhosi. Ingoba makhosi ininzi ke ingoba makhosi anke ndive kuthiwa yikho. Unumber 12, isivumelwano. Sifuna kaloku kubekho isivumelwano kuyo yonke lento. Sithi u13, umwelela kwelingaphesheya. U14, sifune uvuma. Ungabasebenzisa bobabini ke. Ukuba ufumene uvuma omhlophe novuma obomvu, faka bobabini, kodwa besifuna thina uvuma omhlophe. Sesayigqiba le list. Sithi udelunina. Ubalulekile ke udelunina because umntu sifuna adele naloo kona akuyo. Ukuba ebekubhuti othile ashiye laa bhuti amdele, xa ukwazi udela unina uzawuthini ungakwazi udela indoda okanye udela loo nkazana udibene nayo ngaphaya eKapa. Ushushu kumntu oseKapa, ungacimba uzawuwina ke ukuba wena usengqamakhwe. Umntu oseKapa ushushu kuba uyayikhupha le nto ifunayo. Unumber 16, sithi umfazi onengxolo, simvale ke ngamazwi ahlabayo. Unumber 17, nango ke amayeza ethu siwafumene, sibe nawo lana a-optional. Lana ukuba uwafumene well and good, uba uwafumenanga well and good. Sifuna ithambo lehash okanye ithambo ledonki. If ufumene eledonki yi-jackpot. Sifuna into engalaliyo apha, into ehamba ubusuku nemini. Unumber last kwakwezi optional, sithi indabulavalo ukuba uyayifuna, ukwenzela uba xa siyikhwaza le nto siyikhwazayo ivuka ime ngeenyawo. Uyabona ke xa zisetyenziswa ezi zinto, yeah. Okay, masingene ke kwii-limitations nee-challenges okanye masixa sitsho uba siyithini le nto. Fumana onke la mayeza uwangqushe uwagqibe. Nantsi ke instruction, ingwavuma khawuqale ngayo so that ibe yibheyisi yakho. Onke la uwabeke phezu kwayo ingwavuma. Siyibambile mos. Okanye ukuba awufumananga ingwavuma for this purpose, ungafuna umalala. Sifuna amayeza abe phezu kwento. Then xa ugqibile ubufumene ingwavuma, izawuba ingwavuma ngaphantsi, ufake konke amayeza akho ngokulandelelana, uthi ingwavuma ngaphezulu. Sithetha ngoku xa uwangqusha the sequence yokuwangqusha, uqale ngengwavuma then ufake amanye umane ungqusha until uyogqibezela ngenye ingwavuma if ufumene engangqushekanga. When you are done, you need into engange-teaspoon kuyo yonke le combination. Quarter ye-teaspoon to full teaspoon. A full teaspoon is still an overkill. Quarter ye-teaspoon or half. Faka kwiniphu. Iniphu ke mntana omhle ingaske ibe yiliqhekekayo, nale niphu ingaske uyifumane etywaleni apho umntu ebesela khona utywala bakhe then wayifaka emngxunyeni kwi-dustbin okanye wayilahla phaa phantsi. Chola laa niphu, uzawufika isenalo irhentyana laloo nto ibikhona, bit loo Allback, eso Smirnoff, loo nto iyiyo, esilonge sibutywala. There is a symbolism ke kwezi zinto zasetywaleni. Buyathandwa utywala. Umntu ushiya umzi wakhe athi ngoku erholile ancamele uba ungatyiwe endlini, uba imali mayiye etywaleni. Utywala ke bunayo laa nto ilukuhla umntu ingqondo. So sifumana loo niphu ke. La mayeza uzawuthi xa ugqiba uwafumana uzawukha amanzi etepini, uwacelele ke loo manzi, ungakhinji amanzi etepini. Uthe nabantu bakokwenu bandicela la manzi esetepini, imilambo ikude, imithombo ikude, la manzi ndifuna uwenza into ethile. Thetha nabantu bakokwenu. Then ugalele iniphu yakho ingagcwali iphele kulanda kuthiwa kusemagxeni, where it starts to curve. Amepha la mayeza what you will do ke mntana omhle, uzawukhwaza xa kuphuma ilanga. Ufeyisa kweli cala liphuma ilanga. Ilanga silibona sonke thina bantu ekusemini kubo, meaning ilanga shine to all of us equally. Xa sithi equally ke you understand uba wena uphezulu entabeni kwakho umoya kuzawubanda kancinci, but ukhanya kona kuza equally. Eza photons azibi decreased kuwe, zibe increased kum, they come kuthi sonke equally. So ilanga yinto ecover all of us, we are all under this one blanket. Uyahlukuhla ke mntana omhle xa kuphuma ilanga umbize ngegama ubani bani.
Uyabona ke abanye abantu bade bafake nozililo ukuba lo muntu kulilisile ubuza uba ndide ndibe zinyembezi ndibe nje undilahlele ntoni bani kabani. Umbiza umuntu igama nefani because if uthi Bhele oBhele bangaphi kweli lizwe mbize igama nefani, but also the energy is connected because lo Bhele ixesha elininzi mnye ngaphandle ba wena uspecializer ngoBhele. Yabona mosikho nenye ingoma ethu ushushu Bhele, so ihambe lanto ibhidise, so ubiza lo Bhele name surname nesiduko sakhe. Umkhwaza xa ilanga liphuma, umkhwazi ilanga xa litshona. Nansi ki principle eliyeza uzawulisebenzisa for 3 days xa kuphuma ilanga xa kutshona ilanga. Another principle, ingasikeke isikhafulo sakho ungasihlalise ekhabhathini xa ugqiba. Abanye abantu they even put it outside, usibeke phaphandle, ungasifaki emnyameni because iseliyeza elisebenzayo that must still absorb energies zaphandle. After 3 days, okay, while ubusy sisikhafulo, you don't communicate with esisinqanda usibizayo unless we talk about crisis. If there is no crisis, awumfoneli umane umchekisha. Ukuba uyakufonela you ignore. Nansi into ebhida abantu abangosisi particularly the ones we've dealt with. Uzawufika umuntu ongisisi simnike instruction jonke esihlobo. Xa ekufonela lo muntu ungayibambi call yakhe. You'll only respond if ufuna into ecaca uba umphendulanga uzawuzibulala. Nje awurespondi kulo muntu. Ukuba ukuthumela iWhatsApp, just tick abone buyifundile, meaning he read abone buyifundile but don't respond while usekule 3 days. Abantu bakuthi ke uzawuthi xa ibomba yo sisithandwa bendisifuna nasi naku siyafona abambi call. You have broken the communication that we tried. All of them ke bazawuxela into eyi-1 ba hayi wafona kanye zangaphinde. Abanye ke they disappear completely kuba kaloku andithi besimbiza umkhwaza ngalamayeza then warespond emayezeni, then when you jumped you were excited. Now if you go back omnye khwaza ngoku esithandwa simane simfonela kodwa hey ingakumbi abantu abangosisi ubona balento yalamayeza izawusigulisa ngengqondo. Umkhwaza because akasabeli. Xa esabela don't respond kuye kule 3 days, only initiate. Andithi lo muntu ebelokho engakufoneli. Now ibhola is in your court. Yithi xa uyigqibile 3 days ibe nguwe o-initiatayo. Then ukuba after 3 days akaphenduli, give it 3 days. Then start again. Ukuba na still akukho nto iqhubayo, 3rd time and last time. Ukuba ayisebenzanga, hayi mntana omhle iza kwezi ngxaki sizawuzichaza. Nazi ke ingxaki ezenza isikhafulo singasebenzi. Number 1, imagine lo muntu uthandana naye right now. Andithi lo muntu uthandana naye usuka elsewhere. Andithi uthe xa efika kuwe wena wakhawuleza wayofuna into zezibambelelo wamfaka isibambelelo. Can you imagine ukuba kule ndawo asuka kuyo uyakhwazwa? Akazusabela because sewumbambile selapha endlini uyakhwazwa ngapha umpambile ngapha ubona indoda yabantu shem seyiphele ngoku isisithwanga sendoda because ibizwa ngapha ibanjwe ngapha kutsalwa ngale ndoda ide ingabi nangqondo. So nalona ke ngoku umkhwazayo kuyenzeka ukuba kwenye icala sebanjiwe. Ithi ke ngoku lento kufuneka wena ujampele ku-higher grade mntana omhle. Unumber 2 owenza ukuthi abantu bangarespondi, awukwazi ubiza isithandwa last 3 years. Honestly, at least ke kuthiwe 6 months. Umntu eze athi umntu endahlukana naye ngo-1971, hayibo, what if that person is dead? Omnye abiza isithandwa who's happily married with 10 kids. Kodwa ufuna ngabantu ke basemayezeni. So at least ezi zinto they must also make sense to us ukuba lo muntu umbizayo ungumntu obizekayo. Nansi ke ngoku number 3, kuthethwa ngelanguage eyenza sense ukuthi awukwazi ukhwaza usemngxunyeni. Imagine usemngxunyeni ivaliwe nalembobo kuyo ngento enkulu econcrete uyakhwaza usemngxunyeni. Injalo into kusebenzisa isikhafulo unesichithu umgqwaliso isimnyama
awuzuviwa because you have a veil, you have a shroud, unale blanket ikukavarishileyo, awubonwa mntu, awuzuviwa mntu. Ithi ke ngokulento, before you start ezi zikhafulo, khawujongajonge izinto ezikhupha isichithu isimnyama umgqwaliso, because ukuba lo mntu ebegxothwe ngumgqwaliso uzawuphinde agxothwe futhi ngumgqwaliso, and the same gqwaliso would stop lo mntu from coming kuwe mntanomhle. Nantsi into ebesiyiphethe ke namhlanje. Comment apha ezantsi ubunombuzo ubuze. For the first time akhe siyenze ibe interactive. If you've got a question, masiphenduleni apha ezantsi ukwenzela uba i-question yakho imbenefite nomnye umntu naye ebe nawo umbuzo. Masiyeke ke ilale ngoku abantu besebhizi beyofuna lamayeza ezikhafulo camagu. Ngomso ke sizabe sincokola umba othi zithini ingxaki zokuhamba kumntu othweleyo. Sabe sithetha ngabantu abathweleyo and the devastation that they cause kuthi thina abantu abahamba kubo abanyangwa ngabo. Asithethi ngento zokuthwala, wena mntu othi uyothwala hayi uright lo makamba othwala, but wena mntu ongayanga othwala oyofuna uncedo. Masidibaneni ke ngomso camagu.